W8 di rumah keluarga JMT Buru Tagalong dengan alamat Taman Bukit Cibogor Blok 13 nomor 11B. Sermon WIB hari Kamis tanggal 25 April 2024 masuk pukul 19.00 WIB. WIB yang WIB 1 di keluarga siswa JSN J Simanjuntak Bogor Selatan dengan alamat Gedung Sekolah Minggu. WIB 3 di keluarga JRPD Bogor Situmorang dengan alamat Jalan Pojok Utara. Di WIB 5 di rumah keluarga yang FDR Konang di Welpro K Bogor Sejadian dengan alamat Jalan Polmas nomor 101. Di WIB 7 di rumah keluarga Sintua P Silitonga Bogor Taru dengan alamat Komplek Cilame Permai Jalan Pansel nomor 19B. WIB 9 di rumah keluarga PT Silitonga Bogor Sitompul dengan alamat Komplek Geraha Bukit Raya 1F 10 garis miring 23A. Tim Diakonia 4.1 iuran DSK Diakoni Sosial Kuliah. Pada hari ini Minggu 21 April 2024 dalam setiap bagian gereja kita akan mengumpulkan iuran diakonia. Dana yang terkumpul melalui program tersebut akan digunakan untuk keperluan diakonia sosial gereja kita. Penyerahannya melalui amplop yang diantarkan ke depan bersamaan dengan persembahan kedua. Amplop sudah disediakan di depan gereja dan mohon nama dan WIB-nya supaya diisi. Warta pemberitahuan 5.1 berita duka. Pada hari Jumat 19 April 2024 yang lalu telah meninggal dunia Bapak Yan Mertua Ulwan Tajul SK lahir di Banda Aceh pada tanggal 20 Maret 1962, tutup usia pada 62 tahun, beralamat di Jalan Kapten Ishak nomor Peluang Ibu Ramotiri. Pada hari ini Minggu 21 April 2024 akan dimakamkan di TPU Kerkop Dwi Garja Cimahi. Kiranya Tuhan Yesus Kristus memberikan penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. Hari ini gereja kita mengadakan ibadah minggu di rumah duka. 5.2 dalam warta minggu 14 April 2024 ibadah sore ditiadakan. Tetapi dalam sermon Parhalado, Pendeta Resort sudah meminta maaf karena secara sepihak dengan penilaian yang subjektif menghentikan ibadah sore. Untuk itu, ibadah sore akan tetap diadakan seperti biasa masuk pukul 16.30. Warta tambahan. Pada warta kita pada minggu hari ini tertulis pada kolom persembahan bulanan dari 5 tertulis pada poin 5 tertulis keluarga J Utapia Boro Syanipa yang seharusnya adalah J Utapia Boro Samusi. Dengan demikian warta telah diperbaiki. Som 5 mengenang warta Titing Yuliata Salion. Tuhan Yesus memberkati. Salam. Mereka yang dipimpin nomor 214 Kaisar Berguna Uhud Mata Masyarakat Kelihatan Pilihan Sadalam Gawur Sadali.
bagasan salbu na doha ibang maramoti ate depot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tayo. Amin. Oras magiging salbu na. Amanami na namin suang-suangin ng apostol naro harapin ko di bagal jauh di siang Iyan ang gabi cerita di bagasan Panginoon di mana tersurat di Yohanes 10 memegang ayat 10 salah satu ayat 10 Yohanes 10 ayat 10 salah satu ayat 10 Marsika sore mahita macam Parmahan naringgan do anggo au di siang parmahan naringgan indo hosana kumogok akka biru-biruna nasa sumarihon angka biru-birui Semua amai na manadaaw jalaaw manadaan amai jala usiyaw do osaku umokok biru-birui Hamuna akarongan sa posyaw di bagasan warga Yesus Kristus tentu dalam kehidupan kita ini kita pasti mengenal apa yang disebut dengan gembala. Marana didokong kata batangna parmahan. Alam orang di toba doau mungkin rahita babudang diritaan ya. Alam diritaan mungkin sebagian kita bodoh Victor bodoh bagaimana sih sebenarnya sahalat parmahan mau dihitangkan dalam ala biru-biru di parmahani Jawa alay-alay di parmahani kita harga mau dihitangkan di parmahan. Jadi kalau tugas ini parmahan lalu marmahani horbona batu buatona do horbona ini akan nama sama nalehona do si pangan do si ini. Iyo pasti na boleh otak molo parmahan na marmahani horbona. Ikon di mangan, ikon dileo dui minum, jala ikon dilindungi namar mahani do horbonai asaunang boha asaunang adong gangguan na asing manang naro aka binatang buas na mengganggu horbonai manang na adong na manako horboi totui tugas ni sahalak parmahan mai na marmahani horbonai. Nah hamuna kadongan sa porsyaon di bagasan parngolo taon pe
boido tardok hita sahalak parmahan. Mola di tonga-tongani huria akka parmahan di guari mai akka parhalado manang akka pangula marmahani akka ruasni huria. Asa boha di parmahani ruasni huria asa unang madabu nasidatu parmaraan ima parmaraan di aka dosa jala ahama museng ulau ni parmahan di tonga-tonga ni huria ima mangalehon mangan dohot minum akana pinarmahan naing ima marhite mengenyangkan jemaat itu dengan firman Tuhan sebagai landasan dasar kehidupannya. Asa berpengharapan ruas ini, asa margogo ruas di huriai, asa mampu ruas di huriai mengelaka doho dengan jalan aso jadi akar ruas di huriai lilu di bagasan sidalanan. Ima tugas ni permahan di tonga-tonga ni huria mermahani ruas di huriai asa berpengharapan asa mangolu nasida di bagasan hatani debata songoni donang hita di bagasan jabuta hita do nagabe parmahan aka ama parmahan doi di tonga-tonga ni keluarga songoni nang ina marmahani aka gelengna mangalehon si panganon doh si inuman jala mangalehon aka poda dohot mangalehon aka narikot nahobartu aka gelengna. Jadi hita do nagabe parmahan di tonga-tonga ni jabuta be. Jadi molo tataringoti taringot tu parmahanon masai bidang dosa sitong na amang inang di bagasan parngolo taon aka ulaw ni parmahan bodo hita gabi parmahan di tonga-tonga ni aka kantor ta misalnya kita menjadi direktur kita menjadi direksi manangna kita menjadi pemangku jabatan di tonga-tonga ni sada pemerintahan kita ini adalah parmahan menjadi pemimpin jadi bohado hita marmahani nasida hamuna kadongan idona tabereng di bagasan turpukta sadarion sahalak parmahan nadenggan ikon di bagasan bulus niroha ibana mangulang aka ulauna mamelehon dirina humokop akana pinarmahan nai nang pe ikon diadopi akka si taonon iko diadopi akan ni ragam ni parukilon alai taingot ma amang do tamuna kainang molo tumpe ta adopi ragam ni akka namasa dang hea ditadikon tuhani ngoluta sebalikna di parmahani tuhanido hita di bagasan tikion jala tabereng nak kiningan marhite turpukta di Yohanes 10 sada Yohanes 10 ayat 10 sada 1 ayat 10 waluon nak kiningan tabereng do bahkan digobar hodo di bagasan turpukon bahwa Yesus itu adalah parmahan nadenggan na marmahani hita jala na mangalehon hosana humokop akka biru-biruna adong parmahan di tonga-tonga ni Fortibion na mangalehon hosana humokop donganna belum tentu danga dongi jepak kita di tonga-tonga ni Fortibion alai anggo Yesus amang dohotamu nakainang laho marmahani hita dilehon ibana do hosana nunga di hokopita
nunga di palua hita sian parmaraan, nunga di leon tu hita gogo, aka hita na di bagasan keletihan kelesuan, di leho tu hita gogo, alai di leho tu hatta Yesus dope hosana makokop hita. Luar biasa Tuhan Yesus. Luar biasa pakokop ni Yesus di hita amang dohot tamuna ka inang. Molo di bagasan ayat na magihut museng, tabereng di bagasan ayat 12 ada gambaran isedo parmahan na sejati, jala isedo na di guaran na parmahan na di upaan. Molo parmahan na di upaan, irahu patudos majolo contona nakiningan hudokon alama gurang ditoba doau ya amang do tamuna kainang biasa akan narosian Sumatera Timur olo dorona sida marobbo tu porsia ibo to hamu do tahe marobbo tahu ya mabuak gaji ya mabuak gaji siat contona sian luat siatar manang mabuat gaji sian daerah-daerah kisaran misalnya ro tu porsia pas dipanen ya mabuat gaji nasida anggo memang mabuat gaji nasida mamoloneng mengula nasida misalnya panen nasida alani kondisi di porsia misalnya batot tu bolo di situ anna bamangula matong ibana doho denggan ya mabuat rohama ibana tu tuan nai jala ba anggo akaparobbo ba diliodo gaji ni alani anak kiningan ala memang ido ulau ni nasida alai coba jo dan disi tuan nai boha pei manang nasiduk pe di panen manang na siduk pe misalnya disabi MI dan parduli ibana na pasti na peting bamerdalan gajina alai coba jo disi tuan nai didongani saat pe sore ya paling nanti dia akan mengerjakan itu dengan bekerja keras. Kalau tidak di situ tuannya baolo do aha ibana dan diula ulaun nai do denggan. Anggo Yesus dak songoni. Molo ha parmahanon ni Tuhata Yesus Kristus diula ibana do sian ias ni rohana. Diula ibana do sian toruk ni rohana. Alani ido hamuna akamang do tamuna kainang ido banna di bagasan turpukon tadokon nakningan bahwa Yesus itu adalah parmahan nadeng gandang adong misalna tudosan ni ibana di tonga-tonga ni portibion. Nah hamuna kadongan ada orang so masuk auto sada barita mardongan poda marede majohitan wang sian buku ede 100 walu buku ede 100 walu tai deho majolo ati amang coba dulu Peri ditampilkan di slide ya Jehovah si parmahana dakurang manangan saja di padang dosia dorbiana tongon ibana lomagi lapamuluhut tondiki bana serohana ayat 2 di togu autunatio aik mata muluan di bayoto di kisio di
parmahan nadenggan do anggo Yesus. Molo parmahan nadenggan do anggo Yesus totu atar songodi ya matutu molo tadokon parmahan nadenggan do hita. Ada sebuah cerita amang dan inang nanang sitarias sonoko tu hita di bagasan tikion. Adong ma sahalak doli-doli martadang ma ibana. Tahu martadang kana manginang? Ya, molo dihita di guari do martadang doli-doli madapoton anak buru ya. Di botamu nadokan martadang ate. Nah, jadi doli-dolion boy madohonota doli-doli na mengobral cinta. Ya, sahala doli-doli na mengobral cinta. Di sadatik ya manginang borhatma doli-dolion martadang madapoton sada anak boru. Jaladung pajupang nasida pola tung masailah situtunin na rohani anak boruon siala haroroni doli-dolion. Jala sialas di rohani anak boruon di dok ibana mau liate tu doli-dolion di dok anak boruon mana kiningan mau liate tu doli-dolion. Jala masai bangga doli-dolion jalalas di dokon ibana dotong mau liate nang tu anak boruon. Jadi di dokon doli-dolion tu anak boruon hatana songonon. Songo dia pe manang aha pe bolu sokku doi. Asal ma bui au pajupang dohot ho. Asal ma bui au rap dohot ho nang ngolukop peninna doli-dolion. Korbatonokku nama ontuho. Asal ma repak merdala kita. Ninna doli-doli pengobral cintaon tu sahalak anak boruan. Ala yang muna kadongan disadatik kininna di bagasan caritaon borhatma sahalak doli-dolion dohot sahalak anak boruan madalani sidalanan dina sida HP topek di tongadala dopeninna pajupang nasida di tongadalan dohot babiat. Dung pajupang nasida dohot babiaton di tongadalan ternyata lakon na dua nina masih tatapan. Doli-doli dohot anak boron masih tatapan. Jala tungasai mabiar situ turun nina doli-dolion dohot anak boron. Alani haroroni babiati. Alani biarni doli-dolion pitur lari manina ibana maripot-ipot. Jala ditinggalhon manina anak boron. Manang dohonot tama disi perempuan ini ditinggalkan dan perempuan ini tidak dijaga doli-doli. Pitor humitir ibana imana kininga dolion pola sapi sakencang-kencang naninna lari doli-dolion manadikon anak boron ala adong nak kiningan babiat di jolona. Saya tangis anak boron di ida babiaton anggo doli-doli nak tinggal habang ngalari ibana. Alay anggo babiaton ninna di bereng mana burun say tangis maraburan maninna iluni anak burun alay rodo babiaton madapoton anak burun jala didokon hatana tu anak burun ito ninna babiaton madokon anak burun ito rojo enna. Nga baby ya tahu
alay babietan do PHP do ngambiate ninna babieton madokon anak boruing ya ujungna Roma anak boron madokon jala dialusi ma babieton ay ido ito babiet inamuseng ay anggohatana nakningan bulusok kudo dalan asal mabuyaw rap dohoto anggohatana nakningan tuaun ngolukon pe korbatonok kudo tuho asal mabuyaw rap dohoto ido didokon ito babiat tuaw ninna ito anon madokon babiati alaya mamuseng alus ni babieton Roma babieton didokon mahatana songonon tole maneh mula maho ay babiet do HP dongan mi nimna ma mangalusi anak beruon namun kadongan sa porsian ado nanang dokonon ni carita mardongan podaon tuhita totu nanang dohono na tuita dang songon doli-doli nakini nanang taida nak di bagasan turpukon amang do tamu nakainang alay na di bagasan turpukon idaw tayo betul-betul do tuhata Jesus nagabe pelindung dihita betul-betul do tuhata Jesus nagabe parmahan dihita olo ibana mengorbankan ngoluna lahu makokop hita akan pinarmahan na alay nakiningan molo tabering do doli-doli nakinin hola kata do di ibana hola siap pamangan na do haruar holan tabu-tabu begeo do pakateyon di doli-dolion nakiningan asal materlena asal mater pengaruh nakiningan anak boru di hatanai asal maolo anak borui nakiningan madongani ibana alay di bagasan turpuk tahun betul-betul do Jesus betul-betul do Jesus sahalak parman manang pelindung yang mau mengorbankan nyawanya demi hita na pinarmahanna amang do tamu nakainang parmahan na dinggan do tuhata Jesus Kristus ido nakiningan didokon di ayat 10 audo parmahan nadinggan di utara ho Jesus on alay sadala do dohot parniulaon na malahudokon audo parmahan nadinggan ikon sadala do pangulaokku asaboy hudokon parmahan nadinggan harus sesuai dengan kata-kata dang holan akahata naso dapot ni roha alehasian hadirion di Jesus di patuduon ibana do memang bahwa dia adalah gembala yang baik daksongon doli-doli nakinin hola romara hola ro babiat pitor humitir ibana alay anggo Jesus dihadapi ibana do saluhutna akamara nasahatu ibana dilehod do hosana asal malua akka na pinarmahan hamuna kadungan ahado na naeng taida di bagasa turpukon totudang adong di sonbe si habiarata totudang adong beroha hitir hita di bagasan ngulut taon ala adong do hape na marmahani hita ima tuhatta Jesus Kristus dak pola besay kon bobonosan behita amang inang dak pola be mabiar behita di bagasan parngolot taon takut si boleh-boleh aja alai itu adalah pembawaan kedagingan kita kalau kita adalah takut pembawaan kedagingan tadi jala hal nalum radui alay unang pabiar huhi tananeng dohonon ni turpukon karena apa amang do tamu nakainang ala adong do hape namar mahali hita di bagasan tikion ima tuhatta Jesus Kristus jala songonido naneng dohonok kutu akaparupuan ating
Ini tanggal 21 April inang Arya hadu sonari. Ari Kartini. Jala hubereng pebuhi muna hirana si Raden Ajen Kartini inang. Bagak-bagak kamu na sudi huida kaparupuan ya teng. Jadi naneng dohonon ni si Raden Ajen Kartini karena dia itu adalah role model tu akaparupuan, role model tu akaparupuan si Raden Ajen Kartini role model tu akaparupuan. Dia juga mau marmahani akaparupuan. Asaboha asa unang tertinggal akaparupuan di bagasan kemajuan zaman. Dia mau mencoba Raden Ajen Kartini mencoba membawa marmahani akaparupuan asa di bagasan cita-cita nih si Raden Ajen Kartini parupuan-parupuan itu diparmahani ibana dengan sakap asalam tumajuna akaparupuan tu juluan ni Arion. Idolas ni rohat tadi hari Kartini di bagasan tikion jalalas ido nakkiningan nanya dehon di korjo suai ate bahwa Yesus nagabe parmahan. Yesus juga menyediakan ahado narikot di hita. Jadi unang gabi bobonosan hita, unang gabi khawatir hita di bagasan ngulut tahun ala Yesus do namarmahani hita, Yesus do na mempersiapkan akaaha narikot di bagasan ngulut tahun. Ala ni toktong mahita tahaposi debata di bagasan ngulut tahun na toktong do Tuhani namarmahani hita jala ido olopolop ta di minggu jubilate sadarion marolopolo alapatan di minggu jubilate kan marolopolok tu debatama sandok tanoon. Jadi Tuhan mau mengarahkan marolopolok mahita merlas di roha mahita ala adong do parmahan di bagasan ngoluta na toktong manarihon ngoluta na sumeahon hosana holan humokop hita ido las di rohata jala ido jubilateta di bagasan tikion. Amin. Martangyang mahita pinuji mahoale Tuhan di bagasan parminggon nami apala sadarion diajar rokodo Tuhami bahwa Yesus do parmahan nading gandang adong tutu tudosan na hudapot hami di tonga-tonga di portibion parmahan nadinggan na mga leon hosana humokop na pinarmahan na jalalaw sido nagabi olop-olop nami ido jubilate nami di bagasan tikyon ale Tuhan bahwa Yesus do namarmahani ngolu nami. Tuhan bain mahami gabi parmahan di tonga-tonga ni huriam, parmahan di tonga-tonga ni ruas di huriami asa boy na sida ale Tuhan minum, boy na sida ale Tuhan mangan sian hatam nabadiai jala boy salhut na hami rap dohot parhaladom marmahani ruas di huriam asa unang gabi lilu nahu parmahak kami alay asa boy na sida akaruasi berpengharapan tu guarmu nabadiay. Lasong odido dang di bagasa tikyon akaruas nami natongon di bagasan parsahiton manang di bagasan pemulihan ale Tuhan. Ima si Joyce Boru Pasaribu songoni inang nyonya situa erep sirait boru si majutak songoni nang inang amang sidabuke inang boru silalahi ale Tuhan songoni nang inang si manungkalit boru sinaga songoni nang nyonya si tompul boru si pahutar totongdo banon nami nasida tuadopanmu di bagasa tikyon ali Tuhan na mandalani proses pengobatan do
ruasmi jala horo marmahani nasida ale Tuhan jala horo na mga lehon hamamalum ni parsahiton tunasida alani akaruas di huriam na huguari hami ale Tuhan sai pamalum manasida sian parsahiton asaboy ale Tuhan margogo jalaboy musing nasida mulak nasida tu bagat coro na pinarbadion laho mabege hatam na badiai songoni maale Tuhan na di bagasan tikyon nang jumolomoding amang yan martua huta julu nani habaluhon ina nami borgultom doho dua yan ako ninasida ale Tuhan totu huboto hami masay lunguddo molo marsira kami sian ama nahu haholongihan ala ima horwana dumenggan di bagasa roham ale Tuhan nunga dialapo amang huta julu sia tonga-tonga di keluarga apuli ma ale Tuhan keluargai asa margogo nasida lumobi inanami nyonya huta julu borugultom tarapul ma rohani nasida jala margogo ma saluhut nang poparan ni nasida songoni nang akaruas ni huriam di bagasa tikyonom pasahaton pelean na tu huria nang tu pembangunan sudema na margoar pelean dohot ucapan syukur na pinasahat ni huriami nang songoni nang DSH ale Tuhan sudema ale Tuhan hutangnya ko kami ruasmi nang mga lehoni asa pasu-pasonmu saluhut na nasida jala toktong pasu-pasonmu ulaw ni ruas di huriam di bagasa tikyon asalas rohana mangula jala dilehon nasida otik ale Tuhan sian naniula ni nasida tu bagat coro na pinarbadian mon ale Tuhan tung masay bergumul dohami di bagasan tikyon ima ale Tuhan naung jatuh tempo pinjaman lunak ni huriam di tahun 2024 jala di bulan 10 matutu jatuh tempo pilun ale Tuhan dakku boto hami ale Tuhan tui sebehami mangalu-alu di bagasan tikyon jala tuhodo hami ale Tuhan mangalu-alu asaboy tutu ale Tuhan lunas manian pinjaman lunaki di bagasan bulan 10 akar ruas namar holong ni roha naong mga lehon ale Tuhan parhepengon ni nasida dipijam di tonga-tonga di huriaw laho manuhor tano dohot membangun huriam di bagasa tikyon dakku boto hami tui sebe hami mangalu anggo sotuho ale Tuhan alani ale Tuhan disakapi rohanami donian Tuhan asa sudenian ruas di huriami berpartisipasi laho mangalunasi pilun di huriam di bagasa tikyon tuktuhi ma rohani ruas ni huriami ale Tuhan asa parsidohot saluhudna ruasmi laho menopang parhepengon di huriam secara khusus melunasi pinjaman lunak di tonga-tonga di huriamon ale Tuhan di bagasan obason utangnya ko kami ma ruasmu na marulang tahun dohot na marulang tahun pernikahan lehon gajang niumur to karuas di huriami na marulang tahun di bagasan mingguon jala lehon damai sejahtera tu akar ruas na merayakan ulang tahun pernikahan na tabay ale Tuhan pasu-pasumi tu akar ruas ni huria molo so sikop dope basa-basa na di jalo ni akar ruas ni huriam na memperingati ulang tahun pernikahan na tu pos dorohanami ali Tuhan na pasikoponmu akar ruas di huriami marhite basa-basa na neng si pasahatonmu tu nasida
Kudang dopenian Tuhan na nang si Panginoon Nabi, alay di botohodo salu na dia na solot di bagasan rohanami. Pupuji jalo pasangat pami mahuali Tuhan, di bagasan Yesus Kristus martanya kami Tuho. Amin. Roma hita tujolo pasahaton iurandes hata dohot pelean tu kantor pusat marede mahita sian buku ede 220 sada ayat sada. Boleh kita nyanyikan ayat 2 aja ya. Ayat 2. Parmahan jongjong mahita saluhna biru biruna di togu yang bemarmerah. Tatanya kon ma peliata ali di bata amana mina di bandua gijang hodo haroruan ni saluhut silelo naringgan dohot nasa uli basa nama uli utus hupasa tamima siana nilehon mi tuhami pelen nami tuho say jalo may gebe wap nausus di jelom pasu may jalaramoti asa huparhasya kami peleanon pati bulhon harajonmu di tonga-tonga di huriam doho di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam tadahami godang ni silelon mi tuhami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasada
Ale amanami na di banua gicang, say pinurbadi amaguarmu, say romahara jaunmu, say saut malomo ni roham di banua tongon songo na di banua gicang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say samadu sanami songon panesanami, di dosa ni dongan amardosa tuhami, una kami tugi tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Mahamudi bagasad dami, jalo hamu ma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaur madamena tu todim. Amin. Selamat hari Minggu, Shalom Madihita Saluna.